Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay ho Fundasaun Oceano Azul husi Portugal diskute reforsa kompromisu Timor-Leste ba ekonomia azúl sustentável. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay hala'o enkontru ho Prezidente Fundasaun Oceano Azul husi Portugal, Tiago Pite e Cunha, hodi diskute kooperasaun iha área ekonomia azúl no protesaun tasi nian. Iha enkontru ne'e, Vise-Primeiru-Ministru destaka pontu importante sira maka governu sei foka ba dezenvolvimentu kuadru legál kona-ba ordenamentu espasu marítimu, áreas mariñas protejidas, revizaun lejizlasaun peskadór. Simu konvite husi señór Cunha, hanesan CEO, ho mós ninia ekipa tomak, kapitaun sira hotu, mai vizita ró ida naran Santa Maria Manuela, ne'ebé mak organiza ho na'in ne'e husi fundasaun ida naran Fundasaun Oceano Azul. Ne'ebé diskute buat lubuk ida, em princípio, sira ho Timor, i ró ida-ne'e loron ruma sei bá to'o Timor, para fó treinamentu, kapasitasaun, formasaun ba área hotu-hotu, iha área liuliu ba iha protesaun ba marítima, nune'e mós ba iha área oioin, iha agrikultura, por ezemplu, e peskas oioin. Ne'ebé kontente tebes mai vizita, i ko'alia buat lubuk ida hamutuk ho señór Cunha ne'e. Nune'e mós Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz hateten, sei mantein komunikasaun hodi realiza formasaun ba timoroan sira iha área oioin kona-ba protesaun tasi. Hanesan ita hotu hatene, ita mós deklara ona katak, ita sei deklara ona atu harii sentru edukasaun ba biodiversidade iha Ataúro, ne'ebé, depois de ida-ne'e, ho Primeiru-Ministru, ho Vise-Primeiru-Ministru ninia apoiu, ita sei haree, ita sei kontaktu malu, buka haree oinsá mak ita bele aprende husi sira. Nune'e mós iha aspetu sientífiku, Timor-Leste sei estabelese rejime jurídiku ba investigasaun sientífika internasionál, no prepara programa avaliasaun baze ba biodiversidade, iha kooperasaun ho universidade no instituisaun internasionál sira, hanesan Fundasaun Oceano Azul. Enkontru ida-ne'e mostra kompromisu Timor-Leste atu avansa ba ekosistema azúl ne'ebé inklui lejizlasaun, edukasaun, sientífiku no governasaun multilaterál, hodi proteje no uza sustenta tasi no rekursu tasi nian. Adriano Verdial, GMN.